Дорогие россияне, Ой, сціхні, О, ты як які? есть. Ты дурная, па якія, причем россияне? Соотечественники. Нінка, усіх людзей, да ўсіх людзей скажы: «Дорогие земляне». Ой. Дорогие земляне, Мы, Лукашонки, поздравляем усіх с Новым годом! Мы вам желаем здоровья, счастья, каб у сям'е ўсё было добра. А самое галоўнае, каб исполнилось одно важное желание ўсіх. Каб ён здох, вот что, як сказаў Владимир Владимирович Зеленский, каб ён здох. Ну, я не дужа согласная. Можа, лепей, каб коньки откинул. Не так обидно было б. Поставьте нам плюсики, калі з намі згодныя, і напишите ў каментарыі, хто пра каго падумаў. Вот. Ой! З Новым годом! З Новым